akuna . Ma ei tea . Kümme minutit . Okei , Agnes tule ka . Ma ei tea , et need Rico ja see teie . Las see läheb ära . Anna . Mis ju anna . Me käisime seal Arko keskuses . Tead , aga siin on vist nii pehme , et tal oleks vaja . Ei tea , sa . Ei näe , ikka ära laguneb . Mida te allad ? Ei , ma mõtlen mingi . mille keskel . Luga või ? Lehtide otsad on , kus on salatid ja need .